Is mise Anna Heussaff, is oerscéalaí mé a scríobhann de léthirí fásta agus de léthirí óga. Is meantóir mé leis an Scéim Meantóireachta ó 2017 go léi. Is iontach an scéimeí dar liom, tugann si deis do scríbhneoirí óra, spreagú agus eischothú luachmhara áil, agus tugann si deis domsa mar bhainteoir machna bhíanamh chlite le feabhsachar fios áirithe scríbhneoireachta agus dá réir sin forbartí anamh ar tuiscintí féin. Rud iontach eile ná go níochttar táille leis an mirteagan agus cuidéanta sin is saoil na scríbhneoireachta ar nói. Casam héin agus an scríbhneoir ar a chéile hartar uair sa bhí ar feadh bliana ar Zoom nó ar an láthair ag brathair na cúnsaí. Cúpla lá roimh churann an scríbhneoir dréacht thugam le mar cheangaltán riamhphoist. Léamh an dréacht b'éidir gearscéal luas riamha nó cuid de gearscéal nó cabidal de uairscéal aber agus déanam mo bhaithnamh ar an eiscothú atá le tuairteagam. Bhíonn plé agan an sin le lín an teisiún agus ar nói ní aontaimid ar gach puinte agus is minic go dagan smuointe nuachan cinn le lín an phlé sin. An sin beartaimid an bhfuil eiscríomh le déanamh arís ar an dréacht céanna don chéad seisiún eile nó an bhfuil sé am tosú ar fios an nua scríbhneoireachta. Na réim si litríochta mim héna pléile ná an prós, uairscéalta agus gearscéalta de chinálcha difriúla agus tá spéise am chomá in saothar neamhfiction ar nós cuimhní cinn agus an litríocht teistil. Nuair a léamh dréacht ó scríbhneoir mar chuid an scéim, bíam a féchant ar go leor gnéithe difriúla, mar hampla struchtúr an scéal, an luas, an atmosfér, na charachtar agus an léargus atá le fáil agan orthú, an bhfuil beocht san insint, an bhfuil an gafa sa scéal, cad é atá árá daríire ann, agus conas na gnéithe sin a bheith fite go maith le na chéile agus feabhsachar ar sin mar omláin. Bhí me géirí chomá an scríbhneoir spreagú le féchan níos géire ar ránú na vocal. Ní bhíonn mion analís arsúil agan ar gach abart ná buil ar bithir sin, ach mar hampla b'éidir go gabhrách sé leis an insint gin bhí siimplú in áiteanna ar wathe le soléiteacht nó go nionfaí saibhrú ar an stór focail ar wathe le téagar agus éagsúlacht leis an insint. Agus ar nói cad is litríocht ann ach sra focail iné a chéile, agus is le ránú na vocal sin ceann ar cheann a chahammuid mar scríbhneoirí ar gcuid dua agus ar gcuid fáine agus ar gcuid ama, forhar ar gcuid ama, agus is mór is fiú i gcónaí bheith fólam conas feabhas a chuir sin le go mbeidh sé éifiachtach agus ealaíonta agus pléisiúrtha don léthóir. Nis léamh mé féin sluchtbeg as mo oerscéal bleachtarachta Scáileann Fríosún atá suite i Gentar Chilhbhaineann i Maileclí a Hocht. Agus tá garda réimeann seoige i deach atá gardáil aige nuair a chluiseann sé torann thuastáire. Plab nó tuairt os a thion an dara plab agus coscéim chrua, ghearad réimeann suas an staire a chrí ag cnagú go tréan. Fuair sé spléachú ar dhréimire aimmuid ar an léamh, cosa ar an dréimire duine ag éalú suas san áléir, solas nó lonrú de chinál éigen. Chlí réimeann amach in ard a chin, ní bhean na focail as a bhéal nar a las blaim hinne os a chóir. Stáin sé an arde a lábha tresnithe mar chosintó féin, hit an dara las a rí ó bhar an dréimire, phléasc maim deataí ina himpel, chonig sé súil le dubha ag stáinúir tríd an geo, chuig an cóharlach, béal agus clár éad an clúdathe, ach log na súil le feicáil aige de dhéit, lasar neamhrócarach ag glinúint sna súile sin. Bhí an teach trí hinne
Buidéal petrol caite an nuas ón áiléir, fianaise a bhain leis an dúnmharú os gris. Burn